Fyw o'r Sianwyn ac yn byw yn y Barri. Fenyw o Anheith ac dwi'n byw yn y Barri hefyd. A ni dau'n Brodyr a ni'n byw yn eitha agos i'w troeth Ynys y Barri. Felly ni'n dod draw fan hyn yn eitha aml i cael sgwtro a cael bach o caffi a basketball a pethau. Mae llaeth yn llynais a chlwgwch chi effai draw fyna. Chi'n chi'n mynd ar dodrums, chi'n chi'n mynd ar wheel, big wheel, a lili. Mae'n lili neis achos fi'n bod yna sawl gwaith efo fe'n cerdded yn byd fi a scouts fi. A fi'n mynd ar bron bob bron os mae'n tywydd neis neu achos mae'n lili hefyd i fod yn yr ffaith. Ni'n cael stalls, hot dogs a chips a pethau fyna. So pryd chi offer race, chi gallu cael bwyd a diod. Rydyn ni'n dod i Ynys y Barri unwaith pob trwyth nos ni'n trio neu efallai pan mae tywydd yn neis iawn by ni'n dod unwaith pob penwythnos. Yn Ynys y Barri, chi gallu nofio yn y môr a cael ffair a bwyta hufeniau wrth gwrs. A joio hwyl ysbryd. Chi gallu chwarae pêl-fasged as mae cwrt just tu allan i fel just ie, cwrt tu allan yn Ynys y Barri, yn ganol Ynys y Barri. A chi gallu sgwtro rownd Ynys y Barri, achos mae tu yw neis i sgwtro arno. Wel, mae traeth yn neis, a mae gwybach y flwyr yma'n bob mis yma hefyd, a fi'n joio dod yn un, achos yw'n gyfrifoli bob blwyddyn, a mae'n cyfynnus i dod i nabod gwaith pobl newydd, a dod i colwyr ffrindiau fi o Plas Mawr, a Grantaf sy'n dod gyda'n gilydd, a joio canu, a joio bandiau gwahanol. Llawer o pobl yn siarad Cymraeg yn y Barri, so hwnna bach o bonus i ni, achos mae ysgol Gymraeg just nesaf i ble ni'n byw. So mae rhai pobl, so mae efer o pobl sy'n mynd i'r ysgol Gymraeg rhwng mae ganog yn byw yn y Barri hefyd, so ar ôl ysgol chi allu cofio lan efo ffrindiau chi, a nhw'n siarad Cymraeg hefyd. Mae Ynys y Barri yn lle fa i cadw'n ffit a gwario amser yn yr awr agored. Pob blwyddyn yn mis Awst, mae cinemais yn digwydd just ar y glaswellt a bwys y troi ble nhw'n dangos ffilmiau ar sgrin masif. A bydd yma am y tro cyntaf eioed, mae nhw'n gwneud Gavin & Stacey episode 1, series 1. So bydd yma'n packed, probably bydd yma'n packed bydd yma. Mae Ynys y Barri yn enfawr. Mae Ynys y Barri yn lle hwylus iawn achos chi gallu cael hwyl yn y ffair a hwyl ar y troi pan chwarae gêm a pildroed. A mae'r bwyd yn arferchog ach mae'n tych chi wasad a gael hwyl os chi'n dod i Ynys y Barri.